Hi guys. Leo vipani nduvangia video ibanja, but I'll try to make this video very quick. Leo sonfuna ndizanke mafuso. Pamabwera mafuso siyana. So ndimango sankhapo randomly amene akone kuti afusidwa kwambiri ndi anthu. So this time around mafuso amene abwerezedwa ndonena kuti the very first question ndiyoti, what is your aim? What do you want to achieve? Ukamapanga ma video amene wawa. And the second question ndiyonena kuti Mwina mandifusoti, why are you not opposing ma blanda osewa amene DPP kupangai? Ngati ya opposition mumayenekera kuti muziyankhulapo. So why are you not saying anything? Ndi amba kuyankha funso limene lili kuti nthawi yanga yopanga oppose sina ndikwanire. Ikazandikwanira simuzachita sukufusa. I'll start opposing. But I cannot start opposing when we have issues in MCP that needs to be fixed. Mind you, as MCP tinachoka somboma because of some of these issues amene akuchitika pano pawa. So as a party sitina unikire kuti kodi ma issues amene wawa, even if we are given a chance kuti tikitenge soboma, how are we going to sort these issues out? So siningambe kupanga oppose when we have got a lot of things in MCP zimene zizofunika kuti zipangidwe so resolve. So my interest at heart panopa ndi chipani, not chipani chathu, kukonza chipani chathu, and not kupanga oppose. Ikakwana nthawi yopanga oppose yo, I'll start opposing. Secondly, ndinane naso koyambirira kuja ndikuyankha nofunso lachiwiri kuti chimene chinandipangisa kuti ndiyambe kupanga ma video awawa ndi bodza limene linachuluka kuchokera ku executive itakumana koyamba after we lost it. Inanena kuti ayi anthu sana lose interest ndachakwera komano tiwinaso tibweraso mboma tifufuzo tichachitika ndichani kuti tiuze. I even said kuti izizi ndizabodza chifukwa, and that was rubbish. Chifukwa chonena kuti everybody knows the reasons why we lost. Palibe so munthu amene akwenekera kubwera kuzafotokoza kuti MCP inaluza chifukwa cha ichi. We all know my reasons ena. It's very unfortunate kuti pamachitika zinthu zina zachinsinsi zimene fe sitinkaziziwa, zimene noba zinayamba nokumabwera kumatuluka, and people are engaging us kuti panachitikaso panachitikaso zakuti zimene ndidabwere panopa ndikumazipangaso address kuti pali issue yakuti pali wakuti. So this is why I'm doing this, and the reason why we are doing this is kufuna kuti tikonzeso chipani. I tell you, ngati chipani chathu leroli chipani chake maudindo yake omwewa wawa, I'll always say this, and ngati anthu ena awasasinthidwa tikamapita towards 2030 palibe kuti tizawinaso boma. We should forget it. Tikwenekera kuti tikasinthe leadership. If we want change, if we want Malawians to vote for us again, if we want ajawa amene anatituluka panopo osativotera kuti azativotereso, we need a change of leadership. But how do we achieve that? We need to be coming here ndikumayankhula zimene zili zolakwikazo kuti anthu aziziwa the type of leaders amene anawasankha. Komanso as we are going towards 2030 tikufuna kuti anthu onse amene akumakapikisana nawo ma positions onse ndizizabwera. So even panopa wina aliyese kandi director of youth kandi ndani kakupikisana anthu 10 osewa tizakhala kuti ndafufuza ndikubwera panopa ndikumaziyankhula. Ngati anapikisanapo pa udindo wina wake munthuyo and wagwira ntchito wanalephera, ndizizakambaso kuti yuyu it's a no. Kucholinga yonena kuti asamatipusise. We don't want leadership yonena kuti azingopanga zachipani nthawi imene akufuna maudindo. Pamene akapasidwa maudindo aja ndekuti ubale ndi anthu makhala watha uzabweraso nthawi ya convention. So this is not what we want. And tomorrow I'll be releasing a video yobitiriza ma analysis amene ndimapangawa. Ndipo mawa I'll talk about Prince Kabondangaga, I'll talk about Gideon Kalumbu, I'll talk about Sean Kampondeni, I'll also talk about all the presidential advisors, and no one is exceptional. Aliyese kutengera khalidwe lake, kutengera mmene wapangira perform,
kutengeranso ubale ngati anali ndi ubale wabwino ndi anthu achipani, zonsezo ndibwera panopa ndikuzazikamba. So people should get ready for that tomorrow, because this is the reason imene ndapangira video iyi, just to tell people kuti mawa ndikhala ndikubwera pano kuzakamba za anthu amene wawa, because ndi anthu amene sitikuyenikiranso kuwasekerera. In fact sitikuyenikiranso kuwapasa mpata wina uliwonse ngati tikufuna kuti zinthu ziyende, because these are the people that have messed MCP, and in fact they have made us kuti tituke mboma. And I don't know, and honestly speaking I don't know if people feel offended, but what I can say is ine zoti MCP inalowa nawo mboma ndimanena kuti ayi, imene nalowa mboma sinali MCP, anali achakwera, mpongozi wawo Sean Kampondeni, akaponda Ngaga, anthu ena Assemblies of God, and a few individuals MCP ndi amene anali mboma. MCP sinali mboma, because majority ya anthu ndimene ikakhaza kuti majority ya anthu yapindula kapena yasangalala ndi boma lawo, it's when we take it kuti tinali mboma. But ife anthu ambiri achipani sanasangalale, so why should we say kuti tinali mboma ife sitinali mboma? So tomorrow I'll release a video yokamba za anthu amene wawa, in fact whatever it takes kuti anthu amene wasazatiyandikireso ifeyo ngati anthu achipani, we should do it, because these are the people who have messed up achakwera, so they need to pay for their consequences for what they did. Zikomo kwambiri.